אמת איז, איך הייס קאליקאווסקי, דאס איז מיין טאטע'ס לעצטע נאמען, אזוי ווי יעדער איינער האט די טאטע'ס לעצטע נאמען. מיין טאטע איז נישט געווען קיין איד, ער איז געווען א קאטולישע ערל. זאל געזונט זיין איז א אידישע א אידישע פרוי, ליידער זי האט חתונה געהאט מיט א גוי, מען הערט גוט ווייל ס'מאכט בת קול. און איך בעט קודם מחילה אז אידיש איז נישט מיין ערשטע שפראך, און אויך איז איך בין אביסל פארקילט, so אבער איך איך האב גרויסע הכרת הטוב צו צו הרב וויינגארטן צו אריינרופן אז איך זאל קומען, נישט נאר צו געבן חיזוק אבער איך בין אויך איך קומט אויך חיזוק פון אייך צו זען היימישע ערליכע חסידישע בחורים וואס זיצט וואס לערנט וואס פירט זיך אידיש. ווייל איך אליין איך נישט אויפגעוואקסן אזוי, מיין זיידע זכרונו לברכה געהייסן ר' ברוך שווארץ, ער איז יא געווען א ערליכע אמעריקאנע איד, אבער א ערליכע איד, איך בין לעצטע שבת איך בין געווען אין די בית מדרש ווי ער האט געדאווענט, ער איז שוין אוועק איבער 25 יאר און מער, שוין פינף און 27 יאר צוריק, און די זיידע איז געווען אמעריקאנער איד, זיינע עלטערן, ער איז אליין געווען א בנו של קדושים, ער שטאמט פון חשוב'ע אידן, פון קראלער רב, פון טשענגער רב, אייניקל פון חוות יאיר, מהר"ל מפראג, so די זיידע האט געהאט עפעס יחוס. און אבער ער איז געבארן דא אין אמעריקא, זיינע עלטערן זענען געקומען פון שטאט סאטמאר, אבער זיי זענען געווען אשכנזישע אידן, ער איז אויך נישט אויפגעוואקסן אזוי פרום, אבער מיין באבע, אינטערעסאנט, זי איז אויפגעוואקסן מער אין א שומר שבת שטוב, אפילו איר עלטערן זענען דא געווען אין אמעריקא אפאר דורות. און אבער איך אליין בין דא, אבער איך רעד פון די זיידעס ווי ער האט געדאווענט אין בית מדרש, איך האב געפרעגט פון די רב דארט אויב ער האט, ס'איז דארט א גמרא, און איינער, someone showed me, אז ס'איז אריינגעשריבען אין די שער בלאט פון די גמרא אז די רב דארט האט געהייסן ר' מאיר בליצקי זכרונו לברכה איז געווען א חשובע איד און ער האט געהאלטען א שיעור שבת פאר מנחה 14 יאר און די מיין זיידע האט געזיצט ביים די שיעור ער האט נישט געלערנט אין ישיבה איך ווייס נישט וויפיל ער האט געקענט אבער ער האט געהאט די ערליכקייט צו קומען צו הערן א שיעור יעדע וואך, 14 יאר און ס'איז געשטאנען מיין זיידעס די אלע בעלי בתים וואס איז געווען ביים שיעור, ס'איז געווען פינף זעקס מענטשען וואס איך אויך געקענט זיי, מיין זיידעס חברים, און מיין זיידעס נאמען אויף ענגליש אל שווארץ איז געשטאנען דארט אז ער איז אריין געווען אין די שיעור, און אזוי ווי מ'זאגט תורה מחזרת על אכסניא שלה. so אזוי איך האב געזאגט אז איך בין אויפגעוואקסט, איך האב געלערנט אין public school, אויפגעוואקסט דא אין סאליווען קאונטי טאקע, בין געבוירן אין שטאט אין לאנג איילענד אין קווינס יענע געגענט, אבער 9 יאר אלט איך בין אהין געמופט דא, און ס'איז אינטערעסאנט ווייל יעדער אמעריקאנישער בחור האט א בר מצוה, דאס איז א גרויסע זאך אין אמעריקא א בר מצוה, אפילו אסאך גוים האט א בר מצוה אמאל, אויב די טאטע איז א איד און די מאמע איז נישט א איד, זי מאכט אויך אמאל א בר מצוה, זיי ווייזען נישט וואס ס'מיינט. ר' אלחנן וואסערמאן וואס אונזערע רב, ראביי פישביין איז אונזערע רב דא אין ווייט לעיק, זאל געזונט זיין, ער האט געזעהן ר' אלחנן אלס קינד, ער געדענקט נאך, ער זאגט ער געדענקט נאך, ער האלט נאך די אויגען ווי אזוי ער האט געזעהן ר' אלחנן, ר' אלחנן השם ינקום דמו האט געזאגט אז די אמעריקאנער בר מצוה איז בעסער צו רופן א בר עבירה, אבער ברוך השם איך האב געהאט א ערליכע בר מצוה און מיין מיין זיידע האט געוואלט זייער שטארק, ברוך השם איך האב געהאט א ברית בזמנו, אפילו מיין טאטע איז נישט געווען קיין איד. זיידע איז געווען געהאט סנדקאות, און די זיידע האט זייער שטארק געוואלט אז איך בין געווען די ערשטער אייניקל אז איך זאל האבן א בר מצוה, ווייל ווען מיין מיינע עלטערן האט אזוי ווי מען זאגט חתונה געהאט, די די באבע און זיידע נישט גערעדט מיט מיט די מאמע 2 יאר ביז איך בין געבוירן, ווייל איך בין געווען די ערשטע אייניקל, ס'איז געווען ס'האט צוריק געברענגט די מאמע צוריק צו די באבע און זיידע. און. So ווען איך בין געוואוינט אין שטאט, אין קווינס, לאנג איילענד, יענע געגענט, נישט נישט ברוקלין, אביסל שענערע געגענט אין אין שטאט, און דארטן איך האב געלערנט אין אין די public school דארט, כ'געדענק, און ס'איז געווען נאך קינדער וואס אויך געווען אידן אזוי ווי מיר, נישט נישט געהאלטן קיין קיין אידישקייט, נישט געוואוסט וואס ס'מיינט צו זיין א איד. און שפעטער און דארטן אפילו מיין באבע און זיידע געדאווענט אין די ארטאדאקסישע שול קעגן די גאס, ס'איז געווען א רעפארם אזוי ווי מען רופט אן טעמפל, און איך האב געלערנט דארט צו לערנען אלף בית, און זיי האבן געלערנט אפאר ווערטער אויף עברית, אוויר, אווירון, איך געדענק ס'איז געווען א גאנצע ליסטע פון ווערטער וואס ער האט געוואלט מען זאל לערנען אן אנדערע שפראך, און אויך געווען אין public school, אבער אמאל אמאל א יום טוב מיר זענען געגאנגען צו די זיידעס, איך געדענק פורים, פסח, איך געדענק זייער שטארק, מען גייט רעדן פון דאס, סוכות, שמחת תורה, איך געדענק זייער שטארק וואס איז געווען, אבער פאר די צענטע געבורטסטאג מען האט געמופט דא אין סאליווען קאונטי א שטעטל וואס הייסט קאליקון וואס איז לעבן די טייך דעלעוועיר ריווער נישט ווייט פון פענסילוועניע, דארטן מיין עלטערן האט געקויפט א farm, א ריזיגע farm, און זיי געהאט קיען, און שעפסעלעך, און ציגעלעך, און chickens, און פערדן, און פארשידענע חיות, און הינטן, און קעצעלעך, און ס'איז געווען א ריזיגע farm, איך האב נישט ליב געהאט צו זיין אויף א farm, איך האב געבענקט נאך די שטאט, איך האב געוואלט וואוינען אין שטאט, אבער דעמאלטס, אזוי האט מען געזאגט, מען האט געוואלט זיין א. אז איך זאל האבן א בר מצוה, און עס זאל מאכן, עס זאל פראווען א בר מצוה, so איך דארף לערנען עפעס, און אזוי האב איך געזאגט אין שטאט, איך בין געגאנגען צו די רעפארם תלמוד תורה ווי אזוי ווי מען זאגט, אבער דא אין country, מען האט געזוכט ארום און ארום, און דאס איז דאס איז א מהלך 40 מינוט פון דא ביז קאליקון, און פון קאליקון ביז דא אויכעט, אזוי פארשטייט מען, און מען געטראפען דא אין פאלסבורג ס'איז דא די שטאטישע שול, דעמאלטס ראביי גאטליב איז געווען רב דארט, שפעטער ראביי בערלס איז געווען רב, יעצט ער האט זיין אייגענע בית מדרש, יעצט ער האט נישט קיין רב דארט אין שטאטישע שול, מען האפט אפשר מען זאל צוריק אויפבויען. און איך געדענק מיין טאטע וואס איז נישט געווען קיין איד, ער האט זייער שטארק געוואלט אז איך זאל אז איך זאל האבן די בר מצוה, אפילו ער איז געווען א קאטולישער א קריסט און אמאל אסאך מאל געגאנגען אין תיפלה, אבער ער האט זייער שטארק מחזק געווען, ווייל איך געדענק ער האט געזאגט פאר מיר, איך care נישט וועלכע רעליגיע מען גייט, אבער מען קען נישט זיין הפקר. So אויב איר ווילט גיין אזוי ווי מיר צו די תיפלה זונטאג, אדער אזוי ווי די מאמע צו זיין א איד און גיין אין שול, אבער ס'איז נישט געווען קיין שול אין געגענט, אבער מען קען נישט זיין הפקר, א מענטש דארף האבן, ס'דארף וויסן ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, און א מענטש דארף פארשטאנען אז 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 מען קען נישט זיין הפקר, און דאס איז טאקע א גרויסע זאך וואס גייט ווערן פון דעם אויך נאך. און צום סוף מען האט געטרעפן אין דא פאלסבורג די שטאטישע שול, so מען פארשטייט ס'איז ארטאדאקסישע שול, so איך האב געלערנט אין תלמוד תורה אזוי ווי מען רופט אן תלמוד תורה איין מאל א וואך צוויי מאל א וואך נאך א גאנצע טאג אין די public school, און דארט איז געווען א מלמד, ער איז אויך א מלמד דא, ראביי ליט זאל געזונט זיין, א וואוילע איד מיט ווארן פיאות, ער שפילט א פידל, ראביי ליט, ער איז אויך א בעל תשובה, אבער ער צוזאמען מיט זיין טאטע, זיין טאטע איז געווען א גרויסע scientist עפעס, און ער איז געווארן א ערליכע היימישע איד, תלמיד חכם, און ער איז א זייער חשוב'ע מלמד. און so נישט נאר ער האט געלערנט מיט די full time day school, אבער אויך ער האט געלערנט מיט די קינדער פון די public school, אזוי ווי מ'רופט אן די תלמוד תורה Hebrew school, נאך נאך א גאנצע טאג אין public school. און ער האט געזאגט א זייער אינטערעסאנטע זאך, ווייל פריער מיט דערמאנען וואס ר' אלחנן וואסערמאן האט געזאגט אז די אמעריקאנער בר מצוה איז א בר עבירה. וואס הייסט א בר עבירה? קודם כל. און דאס איז געווען דעמאלט 100 יאר צוריק, על אחת כמה וכמה יעצט מיט די אלע גשמיות אויף די וועלט, אבער אסאך מאל די אמעריקאנער זיי פארשטאנען נישט קודם און זיי מאכט הוללות און נישט קיין ערליכקייט אין די שמחה, און ס'איז נישט קיין ערנסטע אידישע שמחה, אבער אויך זיי מיינען דאס דאס הייסט א גראדואציע, א graduation ceremony, אז מען געלערנט אפאר יאר און מען קען זאגען א מפטיר, אזוי ווי אין די אשכנזישע שילען מען זאגט מען זאגט די הפטורה הויעך מיט א טראפ, ברוך אתה ה', מען דארף אויפלערנען ווי אזוי צו רעדן, כה אמר ה', נישט אזוי ווי אונז מען זאגט עס שטילערהייט. יעדער איינער א בחור וואס קען נישט עברי, וואס קען נישט אלף בית, און ער דארף זאגען א גאנצע הפטורה מיט טראפ פערפעקט, און דאס איז די גאנצע זאך, נישט היטן שבת, נישט היטן כשרות, נישט נישט די אלע זאכן וואס א איד דארף זיין, נישט תפילין, נישט גארנישט, נאר ברוך אתה ה', דאס איז די גאנצע אידישקייט, און אזעלכע אזעלכע זאך וואס איז עס? מען פארשטייט נישט וואס ס'מיינט, מען קען נישט די טייטש, מען זאגט ווערטער וואס מען פארשטייט נישט, א שפראך וואס מען פארשטייט נישט, און דאס איז די גאנצע זאך. אבער ראביי ליט זאל געזונט זיין האט געזאגט פאר אונזערע בחורים, יונגעלעך, אז אין אמעריקא מען מיינט אז די בר מצוה איז די graduation ceremony, ניין, ס'איז פארקערט, די בר מצוה איז די אנהייב, אז מען דארף היטן, מען דארף היטן מצוות. דעמאלס האב איך פארשטאנען, או, אפשר איז דאס א גרויסע זאך. און מיין זיידע איז געווען א וואוילער איד, האט געדאווענט מיט מנין יעדן טאג, לייגט תפילין, ער האט געזאגט איינמאל איז געווען אין ארץ ישראל די זיידע, און איינער ליובאוויטשער שליח איז אים נאכגעלאפען, האט שוין געלייגט תפילין היינט? האט ער געזאגט יא, איך גלויב נישט, ער האט געדארפט ענטפערן די רענצל צו אויפזעהן פאר די ליובאוויטשער איד אז ער האט יא תפילין. איז געווען מיין זיידע נישט געהאט א בארד איז געווען א פשוטער אמעריקאנער איד איז געווען א פאליציי אין שטאט און א parole officer איז געווען און anyway so ס'האט געמאכט עפעס וואס איז ס'איז געקומען פסח. so פסח ביי אונז, אפילו ביי מיין זיידע, איז געווען מער אן אמעריקאנישע ליל הסדר, און די גאנצע הגדה מ'האט געזאגט אויף ענגליש, חוץ פון צוויי זאכן, קידוש, די זיידע האט געזאגט קידוש, לשון הקודש, און מה נשתנה, די פיר קשיות. און די יונגסטע וואס האט געקענט זאגען אויף לשון הקודש די פיר קשיות האט געדארפט זאגען אויף לשון הקודש די פיר קשיות. so פאר יאר, איך בין געווען 11 יאר, איך האב איבער געגאנגען די פיר קשיות, און איך האב געזאגט עס מה נשתנה, איך האב געקענט זאגען. ביי די צוועלעפטע יאר, so די יאר פאר די בר מצוה, די בר מצוה גייט זיין שבט, און איך האב געמיינט אז מיין cousin ווער ווייל ער איז שוין אין די Hebrew school ער גייט זאגען עס איך דארף נישט איבערזאגען צו קענען עס, און פארדעם מיין פעטער האט געפלעגט זאגען ווייל די מאמע האט נישט געקענט קיין אלף בית און די מאמע איז יונגער ווי די פעטער די צוויי פעטערס so אבער איך האב געזאגט איין יאר און די יאר פאר די בר מצוה איך בין נישט איבערגעגאנגען צו זעהן און איך האב געזאגט, איך האב נישט געקענט זאגען אזוי גוט, איך האב געקענט אבער ס'איז געווען פאמעליך, מה נשתנה, דאס זייט געזאגט וואס איז עס, איך צאלט פאר די פאר די חדר פאר די פאר די תלמוד תורה און ער קענט נישט עברי, ווי אזוי זאל ער קענען זאגען א הפטורה אדער צו דאווענען פארן עמוד, ווי אזוי זאל ער קענען די אלע זאכען? מ'דארף מאכן א גרינגערע בר מצוה, anyway דאס האב איך נישט געוואלט מאכן די בר מצוה אין שבת ווייל איך האב נישט געוואלט עס זאל זיין אזויפיל חילול שבת, so מיין געבורטסטאג איז געווען ארום איינער פון די אמעריקאנער חגאות Martin Luther King Day, און פונקט דאס איז געווען מאנטאג, איז געווען מ'האט קריאת התורה, so האט מען געמאכט מיין בר מצוה מאנטאג קריאת התורה Martin Luther King Day, איך נישט געהאט קיין קיין public school anyway, דאס איז א חגא, און מיר זענען געגאנגען אין שטאט צו מאכן די בר מצוה. און איך געדענק די זיידע געגעבן די בחורים ווייזן נישט וואס איז א cassette tape, די זיידע געמאכט א cassette tape מיט די ברכות פון עליה, ברכו את ה' המבורך. וכו' וכו' ווי אזוי די זיידע אליין געמאכט די tape, געגעבן פאר מיר, דאס איז די בר מצוה, מען זאגט עס, מען נעמט די טלית, מען לייגט, און ער האט געלייגט אויף מיר תפילין, און אזוי איז געווען. און איך האב געהאט א זייער גרינגע בר מצוה, און דער רב דארט ראביי בליסקי זכרונו לברכה האט געזאגט אפאר ווערטער, און איך בין אפילו אלס בחור געווען געווען א הויכער, און דער רב האט געזאגט ווען איר גייט אויפוואקסען, און יעדער האט געלאכט ווייל ווייל איך בין שוין געווען הויך, און צום סוף איך האב געזען דאס איז א גרינגע זאך, איך האב אמאל געהערט עס איז שווער צו זיין א איד, דאס איז נישט שווער, עס איז א גרינגע זאך, אפשר אזוי ווי ראביי ליט האט געזאגט אז דאס איז נישט די דאס איז נישט די graduation, דאס איז די אנהייב פון אידישקייט, אפשר איך דארף איך דארף צונעמען אביסל מער זאכן, פרובירן צו היטן אביסל שבת, היטן אביסל כשרות, איך האב נישט געוואוסט די אלע זאכן, איך האב נישט פארשטאנען וואס איז כשר, איך האב געמיינט, איך האב געמיינט אמאל מען קען לייגן זאלץ אויף א נבילה ווילאנג ס'איז נישט א דבר אחר, דאס איז כשר, איך האב נישט פארשטאנען, איך געדענק ווען איך בין יא געגאנגען אין די חדר דא אין שטאט, מ'האט אמאל געהאט א לעבעדיגע דבר אחר, ווייל מיין טאטע איז געווען א פאליציי און איינער פון זיין חברים האט געהאט אין זיין הויז אין שטאט, ס'איז געווען אזעלכע אזוי ווי משוגעים האט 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 כלבים האט הינט אין די שטוב, דעמאלטס, מ'רעדט פון דרייסיג יאר צוריק, ס'איז געווען אזעלכע מאדע אין אמעריקא אז מענטשן א certain מין פון א דבר אחר פון וויעטנאם וואס וואקסט נישט אזוי גרויס, און מענטשן האט עס אלס אלס א pet אין שטוב, א משוגעת, און און זיין חבר האט געהאט עס און אפגעגעבט, און געוואוסט וואס זאל מען טון מיט די מיט דער חיה, און מען זאל צושיקן צו צו מיסטער קאליקאוסקי ווייל ער וואוינט אויף א farm, און און די חיה די בהמה קען וואוינען אויף די farm. און אינטערעסאנט די די חיה איז געווען א פיין pet, ווייל זי געוואוינט אין אין א apartment ערגעץ אין די בראנקס, און דער חיה און זיי אים געגעבן licorice צו עסן, און ווען ער איז געקומען אין country און ער איז געגאנגען אין א פעלד און ער קען לויפן, ער האט נאכגעלויפט קודם א שעפסעלע, און נאכדעם די הינט, און נאכדעם מיין שוועסטער, און צוביסן די שוועסטער, און מען דארף אוועקשיקען די דבר אחר, און די טאטע האט געטראפען עפעס א Spanish מענטש דא אין פאלסבורג, ער האט געוואלט אוועק נעמען די חיה, so איך געדענק מיין טאטע האט געהאט זיין pickup truck, און ער האט מיר אויפגעפיקט, צוגעברענגט צום חדר, און ער האט געהאט די דבר אחר וואס ער האט געוואלט אוועקגעבן אין די truck, און ער האט געזאגט don't let the rabbi see that I have a pig here in the truck. So anyway, האב איך געזען ס'גרינג צו זיין א איד, ס'נישט אזוי שווער, איך געדענק די זיידע אמאל ער געהערט האט זיך אנגעהייבט צו היטן כשרות אביסל, אבער איך האב אפילו נישט פארשטאנען אזויפיל, און ער האט מיך גערופן אין זיין צימער און געזאגט זאג נישט פאר די מאמע זאג נישט פאר די באבע, איך געב דיר א הונדערט דאלער, איר קענט קויפן אליין כשר'ער עסן, און ער האט אסאך מאל געטון אזעלכע חסדים, ער איז געווען א גרויסער מענטש פון מתן בסתר, איז געווען באקאנט אין די אין קווינס אז א גרויסע מתן נותן אפילו נישט געהאט זיין גרויסע געלט אבער ליב געהאט צו אוועק געבן געלט אלס צדקה, און ליידער די בר מצוה געווען שבט, איך בין געווען מיט די זיידע ראש השנה יום כיפור ערב סוכות די זיידע איז אוועק פלוצלינג, און so איך בין געגאנגען צו די באבע, ס'איז נישט געווען קיין שבעה ווייל ס'איז געווען ערב יום טוב, נישט געווען קיין שלושים ווייל ווייל שמחת תורה נעמט אוועק די שלושים, איך געדענק מיר זענען דארט געווען אין בית מדרש סוכות שמחת תורה מיט די פעטערין, די פעטערין די פעטער האט געזאגט קדיש אויף די זיידע. די זיידע איז אוועק, אבער איך האב געהאט תפילין פון די זיידע, און איינער, אבער איך האב נישט געוואוסט אז מען קען צולייגן תפילין אן א מנין, איך האב נישט פארשטאנען וואס ס'איז, אבער צום סוף. איינער האט געזאגט, אה, איך האב געהערט איר לייגט תפילין יעדן טאג. okay, אויב מען האט געהערט אז איך דארף לייגן תפילין יעדן טאג, so איך האב אנגעהייבן צו לייגן אפילו אין דא אין public school, אין country דא אין קאליקון, איך בין אויפגעשטאנען אביסל פריער צו לייגן תפילין פאר איך בין געגאנגען אין public school, און איך האב אנגעהייבט צוביסלעך צו היטן אידישקייט, און דעמאלטס בית מדרש האט אריינגעברענגט א נייע רב, ער איז שוין אוועק, די לעצטעס מאל איך האב אים געזען איז געווען דא אין ראלי, נישט די לעצטעס מאל אבער פארדעם, ער האט געמאכט שבע ברכות דא, איך געדענק ראביי העמער זכרונו לברכה, ער האט געמאכט שבע ברכות דא, און אים געזען דא און נאכדעם דא אויף די forty two, kosher forty two, איך האב אים געזען אפאר חדשים פאר ער איז אוועק, איז אויך אוועק פלוצליג ראביי העמער. און ער האט זייער שטארק געזאגט, געזען א בחור'ל וואס וויל לערנען און איז אין public school, וואס איז דאס? און איך האב געוואלט היטן מער אידישקייט, אבער איך האב נישט געוואוסט, איך בין געגאנגען מיט א באס פון מאנטיסעלא ביז שטאט צו זיין ביי מיין באבע שבת, ווייל איך האב געוואלט היטן שבת, און איך האב געטראפן מיין מאמע, אפילו זי איז נישט געווען א שומר שבת, זי האט פארשטאנען ס'איז א חוצפה צו גיין מיט די קאר צום בית מדרש שבת, so אבער פורים וואס מ'מעג גיין מיט די קאר, זי האט אסאך מאל געוואלט גיין צו הערן די מגילה ווייל ס'האט געהאט אביסל א אידישע געפיל, פסח איז אלעמאל געווען פסח ביי אונז אין שטוב, איך געדענק אלס א קליינע קינד, ס'איז געווען ערב פסח נאך חצות עפעס, און איך בין געגאנגען, איך האב געהאט א חבר וואס איז געווען א איד, און איך האב געזאגט, קוק אן, מען האט כשר לפסח, און מען האט געהאט טעם טעם crackers פון מאנישעוויץ, איך האב געמיינט ס'איז געווען פסח'דיג, נישט געווען פסח'דיג, איך האב נישט פארשטאנען, איך מיין פארווע מיין פסח, נישט פארשטאנען, איך בין געווען א קליינע קינד, און די מאמע האט געגעבן אזא פראסק אין פנים, מען עסט חמץ? וואס איז? ס'איז פסח, ס'איז געווען ערב פסח. so אפאר זאכן זענען געהאלטן זייער שטארק, און ס'האלט נאך עד היום, און פורים איז אזעלכע זאך, און אמאל מען געפלעגט קומען דא אין פאלסבורג פורים, אבער געטראפן ווי אפשר אביסל נענטער צו קאליקון, ס'איז דא עפעס א בית מדרש מ'האט געטראפן מיין רב ראביי פישביין זאל געזונט זיין דא אין ווייט לעיק האט בית מדרש און מיר זענען געגאנגען צו אים פורים צו הערן מגילה און איך האב געפרעגט איך פלעג גיין צו מיין צו מיין באבע אזוי פיל אבער ס'איז זייער ווייט אוועק צו פארן אין שטאט אפשר איך קען דא קומען אויף שבת אדרבה ביטע קום אריין קום מען האט א פלאץ ווי מען קען קומען שבת, ס'איז אנגעהייבט צו קומען שבת, און און נאכדעם איך האב געטראפען דארט די ביכער אויף ענגליש פון הרב אביגדור מילער זכותו יגן עלינו, און איך האב געליינט זיי, איך האב געזעהן אידישקייט איז נישט נאר א מסורה פון די זיידע אזוי ווי יעדער איינער האט, יעדער פאלק האט א אייגענע מסורה, דאס איז אמת, וואס איז די תורה? אז ס'איז דא קבלת התורה איז א איז א איינציגע זאך אויף די וועלט, ס'איז נישט דא קיין קיין אנדערע רעליגיע, איך ארבעט אין מיין ארבעט, ס'איז נישט קיין חילוק מיט אנדערע גלחים און פארשידענע זאכן, דאס איז מיין ארבעט אלס א ראביי, איך בין געווען א רב אין בית מדרש אמאל, און יעצט אביסל אויך עפעס אין שטאט, וועגן דעם איך בין געווען אין שטאט. שבת אויף אפאר וואכן, anyway די אז מען מאכט א מען זעהט ס'איז נישט קיין פאר אונז ס'איז נישט קיין זאך צו אויפלערנען אבער ס'איז אזעלכע זאכן מען קוקט אן די אלע רעליגיעס אויף די וועלט יעדער איינער איז געווען איין מענטש אליין האט געהערט עפעס א מלאך זאגט אים און מען געבט א נייע רעליגיע. אידישקייט איז אנדערש, משה רבינו איז נישט געווען אליין, די גאנצע כלל ישראל האט געהערט אנכי ה' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, דאס מען קען נישט אפמאכן, אבער מענטש זאגט ער איז געווען אליין אין א וואלד און ער הערט עפעס, אפשר יא אפשר נישט, אבער צו זאגן אז א גאנצע פאלק האט געהערט א גרויסע זאך, מען קען נישט מאכן א פאלשע מעשה פון דאס, so די פאקט אז די גאנץ כלל ישראל, נישט נאר כלל ישראל, די אנדערע רעליגיעס גלויבט אויך אז דער באשעפער האט גערעדט צו כלל ישראל אויף בארג סיני. מען קען נישט אפמאכן, דאס איז פון די כוזרי און פון רמב ם אין הלכות יסודי התורה, ר' אביגדור מילער ברענגט עס, און איך זע אוי, איך דארף אמת היטן תורה, ס'איז נישט נאר אז ס'שפירט גוט צו גיין אין בית מדרש, ס'איז א גרויסע זאך, ס'איז די אמת, וועגן דעם פארשטייט מען אז איך דארף היטן תורה ומצוות. so אז מיר זענען אויפגעוואקסט אין אזעלכע סביבה צו וויסן, ס'איז נישט קיין קלייניקייט, מען דארף זיין שטאלץ אז מען אויפגעוואקסט צווישן ערליכע היימישע חסידישע אידן, און מען קען וואס ס'מיינט צו היטן תורה ומצוות, איך בין שוין געווען אין די גוי'אישע וועלט, ס'איז גארנישט מיט גארנישט. און יעצט נישט נאר דאס מענטשן ווערט משוגע, והיה משוגע ממראה עיניך ס'שטייט, מענטשן ווערט משוגע, ס'איז דא א זאך וואס הייסט fear of missing out, אז א מענטש מיינט אז אפשר ער האט מורא אפשר איך גייט נישט זען דאס און דאס און יענס און וואס, אז מ'האט נישט די אלע נארישקייטן ס'איז אסאך א בעסערע לעבן. וואס דארף פארשטאנען. יעצט מ'האט געהאט פרשת משפטים, די דין פון א עבד עברי. און ס'שטייט אין חזל מי שקנה עבד עברי קנה אדון לעצמו. אז איינער וואס באקומט א אידישע קנעכט באקומט פאר ער א הער. וואס הייסט? אז מען דארף געבן פאר אים אויב מען האט איין בעט, א בעסערע בעט און א נידעריגע בעט, און א בעסערע קישן און נישט קיין קישן, די קנעכט דארף האבן די בעסערע קישן, די בעסערע בעט, די בעסערע עסן, מען האט איין steak און מען דארף געבן פאר אים, און מען קען נישט האלטן פאר זיך, so מי שקנה עבד עברי קנה אדון לעצמו, ס'איז די זעלבע זאך מיט די טעקנאלאגיע. מען מיינט אז די טעקנאלאגיע העלפט אויס אסאך פאר א מענטש אין אסאך זאכן, סיי פרנסה, אפילו אין לערנען, איך געדענק ווען איך בין געווען רב, איך בין געווען רב אין ווירדזשיניע אפאר יאר און איך האב באזוכט וואס צו זאגן דרשות און געטראפן איינער האט געלייגט פון היינטיגע באבובער רב שליטא זיין תורות וואס מען print אויס די תורות פון רב, איינער האט געלייגט אויפן אינטערנעט יארן צוריק, און שפעטער געהאלטן אזוי טון ווייל ער האט געזאגט די רב האט געהייסן מען טאר נישט טון, און איך בין געווען אוי איך האב געוואלט זען ווייל איך האט ליב געהאט צו זען די תורות פון אייער רב, און אבער איך פארשטיי יעצט ווייל מי שקנה מי שקנה עבד עברי קנה אדון לעצמו, אז א מענטש ווערט א קנעכט צו די אלע טעקנאלאגיע, צו די אלע זאכן, אז ער מיינט ער פארלירט עפעס, מען פארלירט גארנישט, ס'איז נישט דא קיין בעסערע שכר אויף די וועלט ווי צו זיצן לערנען תורה, ס'איז די גרעסטע זאך אויף די וועלט. so וויאזוי איך בין געגאנגען צו גיין אין ישיבה, איך האב געלערנט דעמאלטס אין public school, מיין מאמע האט געהאט א heart attack דארט אויף די farm, און ס'איז געווען שווער, זי האט געזאגט איך וויל נישט אוועק שיקן מיין מיין זון, מיין איינציגע זון, איך האב דריי שוועסטער, אבער די איינציגע זון, די ערשטע זון די בן בכור, איך וויל נישט אוועק שיקן אין שטאט, אבער. און די רב דארט געהייסן מען זאל יא טון, און אפילו אונזערע רב דא ראביי פישביין זאל געזונט זיין, ייבדל לחיים טובים, געהייסן, מיר האבן נישט געוואלט, אבער ווען די עלטערע רב אין שטאט ראביי בעליצקי זכרונו לברכה האט געהייסן, איז געווען ביים הקמת מצבה פאר די זיידע, ער האט געזאגט פאר מיין מאמע די אינגעלע דארף גיין לערנען אין ישיבה, so, זי האט נישט געקענט זאגן ניין צום איר רב און אלס קינד. ראביי בעליצקי זאגט אזוי ער דארף גיין, so איך בין אריינגעמופט מיט מיין באבע צוריק אין שטאט, איך בין געגאנגען צו א ישיבה אין קווינס הייסט עזרא Academy, געלערנט איך האב געהאט זייער חשובע מגידי שיעור, ר' משה וויינבערגער דער גרויסער מגיד שיעור דארט דעמאלטס, יעצט איז ער גרויסער רב אין לאנג איילענד. א חסידישע רב, און איך האב געזען, נאכדעם איז געגאנגען לערנען אין ירושלים, איך געדענק איך בין געווען, און נאכדעם איך בין צוריק געקומען אין אמעריקא לערנען ביי ר' אבא שפיגל אין קווינס, אין ירושלים האט מען געטראפן, איך בין געגאנגען צו אסאך רעבעס און אסאך טישן אסאך צדיקים, און ווען איך בין צוריק געקומען אין אמעריקא, איך געדענק. די שידלאווצער רבי ער האט אויפגעוואקסט דא אין באבוב, איך געדענק זיין עלטערן הרב קארנרייך ר' הערשל קארנרייך איז געווען א זייער חשוב'ער איד זכרונו לברכה, ער האט געהאט א גרויסע קשר מיט אונזערע רב ראביי פישביין אויך, און אויך באבובער רב זכרונו לברכה האט געפלעגט פלעגט דאווענען ביי אונז אין בית מדרש אסאך מאל, וואס איז א גרויסע, איך זאג די איבער אלעמאל ווייל ביי אונז יעצט אין ווייט לעיק ס'איז דא א גאנצע ציכצוך און מחלוקת אין שטאט, ווייל מענטשן ווילן מאכן אייגענע מנינים, און מען זאגט ניין, על פי הלכה, מען קען נישט מאכן אין א קליינע שטעטל, מען קען נישט מאכן א מנין אן רשות פון מרא דאתרא, אפילו אין א גרויסע שטאט, מען זעהט אין סקווער מען קען נישט מאכן אייגענע מנין, אין עליזאבעט ניו דזשערסי אויך, נישט נאר ביים חסידישע, מיין זיידע האט געזאגט איך בין א אייניקל פון די חוות יאיר, די חוות יאיר זיין טאטע און זיין זיידע זענען געווען רב אין ווערן, און ער איז געווען רב אין קובלענץ, אבער זיין טאטע איז אוועק, ער האט געמיינט ער גייט זיין ממלא מקום צום טאטן, ער איז צוריק געמופט קיין ווערמס, און די שטאט האט גענומען אן אנדערע רב, און ער האט נישט געמאכט א אייגענע מנין, ער האט געזיצט דארט און געדאווענט דארט מיט יעדער איינער, שפעטער צום סוף איז יא געווארן רב דארט, אבער נישט געמאכט א אייגענע מנין, so איך זאגט אלעמאל פאר מיין בעלי בתים, קוק אן, באבובער רב, די גרויסע צדיק זכותו יגן עלינו, האט געפלעגט נישט דאווענען ביחידות פרייטאג צונאכט ווען ער האט געפלעגט קומען אין ווינטער צו אונז אין ווייט לעיק, און נאכדעם און שבת צופרי האט געוואלט, איך מיין עס איז גענומען איבער א שעה, אפשר שעה האלב, צו walk ען פון Kurtz Bungalow Colony ביז שטאטישע שול, און ער האט קיינמאל נישט געמאכט א אייגענער מנין, אין זומער איז אנדערש, אין זומער האט ער גרויס עולם, אבער אין ווינטער ווען ס'איז שווער צו אויסקריכן א מנין, אזוי איז געווען, אז די רב פלעגט זאגן א וויץ וואס איז געווען ביים אים, אונזער רב ראביי פישביין זאל געזונט זיין, ער פלעגט אסאך מאל העלפן מענטשן וואס האט speeding tickets, און נישט נאר דעם, אבער אמאל מען האט א speeding ticket און מען דארף גיין אין court אינמיטן די ווינטער, ער איז געגאנגען צו די פאליציי, ער האט געפרעגט רעימאנד אפשר מען קען אויסהעלפן אז דער מיסטער גאלדבערגער האט א ticket און די court case איז ערגעץ אין January, אפשר קען מען מאכן אין זומער ווייל ס'איז גרינגער פאר אים שוין דא אין country. so רעימאנד די פאליציי האט געזאגט Rabbi you don't need help with די מנין אין די summer, you need help with די מנין אין January, that's why I had him here. so וועגן דעם anyway, געלערנט אין ישיבה, חתונה געהאט, געווען געווארן רב אין ווירדזשיניע אפאר מאל, אסאך אויפגעטוהן, איך געדענק די קאלובער רבי, דאס איז מיין רבי, איך פלעג אסאך גאנגען צו אים, איך געדענק נאך קאלובער רבי רפואה שלימה איז געקומען צו אונז אין עזרא Academy, און ער האט געגעבן אסאך חיזוק פאר די בחורים, און ער האט גענומען קוויטלעך פון די בחורים, דאס איז די ערשטע מאל איך האב געזען א חסידישע רבי, איך האב נישט פארשטאנען וואס איז, איך האב געזען, איך האב געשפירט די קדושה פון די גרויסע צדיק, און פאר יעדע בחור'ל ער האט געזאגט פאר א תיקון אויף די נשמה, מען דארף לערנען אפאר בלאט גמרא, געגעבן פאר יעדע בחור א number, ער האט געזאגט פאר דעם דריי בלאט גמרא, פאר דער פינף בלאט גמרא, פאר דער זיבן בלאט גמרא. איך געדענק שפעטער ס'איז געווען א בחור אינגערמאן, ליידער איז אוועק, געלערנט מיט אונז אין קווינס ביים ר' אבא בראנשפיגל, און ער האט געזאגט ער האט געהאט א joke ווען ער האט געלערנט אין ישיבה קטנה, ער האט געזאגט what page are we on, האט ער געזאגט קאלובער רבי איז געקומען איז אריינגעגאנגען און ער האט געזאגט פאר דער בחור you have to read seven pages, ער האט געפרעגט יעדער אנדערע פאר דיר ער האט געזאגט pages ניין ער האט געזאגט בלאט דף פארוואס פאר מיר ער האט געזאגט pages ער ווייסט ער איז תופס געווען זיין נשמה ער האט געזאגט pages אפילו רוח הקודש האט אויך א sense of humor. און so anyway, קאלובער רבי איז אריין געקומען און אויפגעטון אסאך דארט אין ווירדזשיניע, געמאכט בעלי תשובות, איינער איינער א בחור'ל איז אריין געגאנגען אן א קאפל צום קאלובער רבי, און ער האט געזאגט פאר אים, נישט יעצט אבער צוויי דריי יאר פון יעצט, איר גייט זיין אין ירושלים זיצן לערנען אין ישיבה, און טאקע איז געווען, און שפעטער איז געקומען דא איז געווען ביי אונז ביי ראביי פישביין דער בחור'ל, און אבער איך געדענק קאלובער רבי פאר מיר האט נישט געזאגט א number. ער האט געזאגט מען דארף לערנען, און דאס איז אמת פאר יעדער איינער, מען דארף לערנען אין יעדע בלאט גמרא וואס מען לערנט, מען ווערט העכער און העכער און העכער. און איך געדענק דאך, so צום סוף, אפאר יאר צוריק, איך האב אנגעהייבן, איך האב געוואלט לערנען שס, און איך האב געמאכט, איך מיין אין ווייניגער ווי 2 יאר, א סיום, און איך האב געזאגט פאר די קאלובער רבי'ס אייניקלעך, ער האט א אייניקל דא אין גיבערס און אנדערע אייניקלעך, איך בין געענדיגט שס, אה, גוט, מען מאכט א בר מצוה, קום צום בר מצוה ביים רעבן, איר אייניקל, אייניקל פון וויזשניצער רבי פון לאנדאן, מאכט דארט די סיום אויף שס, און עס זאל זיין די רבי, די רבי דארף די רפואה, זאל זיין גרויסע חיזוק פארן רעבן, האט געזאגט, וואס די רבי האט געזאגט מיר אלס א קינד, מען דארף לערנען און יעדע בלאט גמרא וואס מען לערנט מען ווערט העכער און העכער, און ברוך השם איך האב געענדיגט שס, דאס איז געווען פינף זעקס יאר צוריק, 6 יאר צוריק, און איך פון דעמאלטס איך האב שוין געענדיגט נאך דריי מאל כמעט, איך האלט יעצט ביים לעצטע מסכתא, אין 2 וואכן ארום איך זאל ענדיגן די first, די fourth time, די פערטסטע מאל שס בבלי, כ'ווייס נישט וויפיל מאל איך האב געענדיגט שס משניות, איך געדענק לקראת החלום, די סקולענער רבי זכרונו לברכה האט געזאגט מיר, מען דארף לערנען יעדן טאג צוויי פרקים, איך האב געפרעגט פון וואס, משניות, תנך, וואס, ס'איז נישט קיין חילוק, צוויי פרקים, so איך האב אנגעהויבן, גענומען אויף זיך דריי פרקים משניות, איך האב געזאגט צוויי, דריי איז בעסער, און מיט דריי פרקים משניות, מען קען ענדיגן שס משניות צוויי מאל א יאר, און צוויי פרקים נ"ך, מען קען ענדיגן נ"ך יעדעס יאר, און אזוי איך בין אפאר יאר ענדיגן נ"ך יעדעס יאר, די גאנצע תנך, ווייל די חומש מיט די פרשת השבוע, און די שס משניות צוויי מאל א יאר, און שס בבלי אין א יאר האלב, ווייל יעצט איך האלט ביים פינף בלאט א טאג, so אביסל ווייניגער ווי א יאר האלב, און כ'ווייס נישט קיין סאך, אבער אפשר איך בין א חמור נושא ספרים, איך ווייס נישט, איך בין נישט קיין תלמיד חכם, אבער ס'איז א מצוה, א מצוה מ'קען אלעמאל טון, יעדע בחור'ל, מ'דארף פארשטיין און מ'דארף קענען די גמרא 100%, אבער ס'איז א בעסערע זאך ווי צו מבלה זיין די טאג מיט אלע נארישקייטן, און מ'קען ענטפערן און איבער'חזר'ן, איך רעד נישט, יעדער איינער דארף נישט לערנען פינף בלאט, אבער מ'לערנט א בלאט גמרא אדער א עמוד אדער וואס, אדער אפילו מ'לערנט משניות וואס, צו לערנען תורה איז די גרעסטע זאך אויף די וועלט, און מען קען אויפטון און מען קען ווערן העכער און העכער, נישט נאר מיר, א בחור'ל פון public school, אבער ווארע על אחת כמה וכמה יעדער איינער דא, מיר זענען שוין גרויס, איר זעט יעצט פון ר' מלך בידערמאן האט געזאגט, מען גייט אריין אין elevator און מען דריקט די קנעפל, מען גייט ארויף, מען פילט עס נישט, אבער מיר זענען טאקע, מען קען זיין אויף די פופציגסטע שטאק. די זעלבע זאך, אפילו מען פילט עס נישט, ס'איז א גרויסע זאך, איך געדענק אמאל איך בין איך האב געדאווענט שבת צופרי אין באבוב און איך האב געדאווענט אונטען מיט די בחורים, ווייל איך האב געוואלט דאווענען אביסל פריער, און געזען פאר קריאת התורה מען זיצט און מען לערנט א בלאט גמרא, און מען חזר'ט איבער אדער וואס מען לערנט, הפלא ופלא, ס'איז א גרויסע זאך, so מען דארף זיין שטאלץ און צופרידען און happy אז מיר זענען היימישע ערליכע חסידישע אידן, ס'איז גרויסע זאכן און איך ווינטש אן א ברכת הדיוט אז מען זאל אנוואקסען העכער און העכער, ס'איז דא גארנישט אויף דער וועלט וואס מען דארף, you don't have to be afraid, the fear of missing out, ס'איז גארנישט אויף דער וועלט וואס איז בעסערע ווי צו לערנען די הייליגע תורה און צו זיין אן ערליכע חסידישע און נישט נאר דאס אבער זען באבוב איז באקאנט נארמאל, צו זיין נארמאל, די נארמאלקייט פון באבוב איז א גרויסע שיינע זאך, איך געדענק די שידלאווצער רבי האט געזאגט פון איינער איז געווען ביים אים איינער א בעל תשובה ביים אים אין פארענטשעס האט געזאגט דער אינגערמאן איז אזוי נארמאל. so די נארמאלקייט איז א גרויסע זאך אויך, דאס איז די העכסטע, איך איינער א מקובל האט געזאגט מיר, ער האט אויסגעלערנט פון זיין פון זיין באבע, נישט זיין באבע, זיין באבע, זיין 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 חכם, אז די גרעסטע זאך אויף די וועלט איז צו זיין נארמאל, אבער נארמאל אין תורה. ווייל מען ברענגט אריין קדושה אין יעדע זאך, אויב א מענטש איז הייליג און איז פאר זיך אליין אינעם וואלד, וואס טוט ער אויף די וועלט? אבער א מענטש איז ערליך און ער לערנט תורה און ער דאווענט און ער היט מצוות און איז ערליך אין זיין מתן ומעשר און אלע זאכן אין זיין געשעפטן, און מען טוט עס, מען ברענגט קדושה אריין לפחות מעשרה טפחים, און דעמאלס מען ברענגט קדושה און טהרה און גוטקייט אויף די וועלט, so איך ווינטש אן, אזוי ווי איך האב געזאגט א ברכת הדיוט, מען זאל אויפוואקסן מער אין תורה און יראת שמים, און ברענגען אסאך נחת צו די אלע רביים, די עלטערן און די באבעס זיידעס. א גרויסע חילוק איך געדענק אמאל. יא יא יא. so איך געדענק אז מיין מאמע איז געווען אביסל טרויעריג האט זיך אוועק געמופט. so איך געדענק ראביי פישמאן האט מיך געברענגט צוריק צו באזוכן אין די public school נאך איך בין געווען אין ישיבה אפאר חדשים. איך געבענקט נאך די public school. און די אלטע חברים און פארוואס איך בין געגאנגען אפשר איך דארף צוריק קומען אזוי ווי די מאמע וויל. און איך געזעהן גארנישט, איך האב געשפירט שוין די טומאה פון די public school, צו זעהן די חילוק צווישן די צוויי זאכן, נישט נאר דאס, אבער אין public school, אפילו איך בין נישט געווען, פאר איך בין געווען א שומר תורה ומצוות, מענטשן האבן מיך רודף געווען אלס א איד, און איך געדענק איינמאל ס'איז געווען איינער א קינד און ער האט מיך געלאפען מיט א סוואסטיקע, זיי האט געמיינט ס'איז א joke, זיי נישט פארשטאנען וואס ס'איז, אה ס'איז א אידישע קינד מ'גייט אים נאכלאפען מיט א בילד פון א סוואסטיקע, און איך בין געגאנגען איינער פון די teachers איז געווען אויך אידיש, איך האב געזאגט וואס זאל איך טון, ער זאגט okay we have to stick together we're all Jewish but he didn't help me anything. It's okay if I speak English, I know in Bobov everyone speaks English. So then so then this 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 kid who was chasing me with the swastika thought it would be funny to pick on me like this. The kid's parents weren't picking this kid up. So one of the parents' friends came to pick the kid up, and I was crying. This kid was chasing me with a swastika, and the kid's the, the parents' friend who picked the kid up said, this boy is Jewish? And the kid was like, proud, yeah, he's Jewish, and I'm picking on him. And then the kid's parent, the kid's parent's friend who picked him up said, I'm also Jewish. And he got in a lot of trouble for that, this, this, this one. So this was the type of things I went through. And, and not only that, but I remember there's such a, ס'איז אזוי ליידיג די גוי'אישע לעבן, איך געדענק איך האב געהאט גוטע חברים, נישט נישט די ערגסטע מענטשן, און איינער איז געווארן זייער נידריג אויף איין זאך און אן אנדערער איז געווען א קלוגער מענטש און א בעסערער מענטש, און פלוצליך מאבד זיין לדעת, רחמנא לצלן. אז מען פארשטייט נישט וואס איז דא אויף די וועלט, ס'איז אזוי טומאה אויף די וועלט, אויף די גוי'אישע גאס, און אסאך מאל אפילו צווישן פרייע אידן אמאל איז עס ערגער, so ס'איז נישט דא וואס, ס'איז נישט דא וואס, you're not missing out on anything, I've seen it all, you're not missing out on anything, די בעסטע זאך, די גרעסטע זאך אויף די וועלט איז בריאות נפש, any questions anything קען פרעגן. אדרבה, דאס איז געווען זייער אינטערעסאנט, די מאמע וואס איז אויפגעוואקסן ביים זון איז געבאדערט אסאך, ווייל זי האט געוואלט, זי האט געזאגט, אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, די טאטע האט געזאגט איך וויל איר זאל נישט זיין הפקר, די מאמע האט געזאגט איך וויל איר זאל גלויבן אויף זיך אליין און נישט אויף א גרעסערע זאך. so so זי איז אוועק אבער צום סוף זי געזעהן צו גוט זי זעהן אז איך בין מצליח און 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 חתונה געהאט איך האב קינדער קיין עין הרע און זי האט ליב די אייניקלעך so קיין עין הרע so די מאמע זעהן שוין ברוך השם נישט נאר יעצט א לאנגע צייט אבער ביים אנהייב ווען זי געזעהן איך האב געהאט ציצית און וואס זי האט נישט געהאט ליב די גאנצע זאך, אבער צום סוף זי זעהן so דאס איז וואס בבילט אזוי ס'גוט, אבער אבער דאס איז פאר דיר, די שוועסטער קען טוהן וואס זיי ווילן און איר טוט וואס איר ווילט, אבער די טאטע האט געזאגט ניין מ'דארף האלטען זיך אידיש אדער וואס מ'וויל, און ער האט געזאגט אמאל ער האט גערופען די ראדיא Curtis Sliwa אסאך אויף די ראדיא ער האט געלאפען צו זיין mayor אפאר יאר צוריק. ער האט געזאגט פאר Curtis Sliwa, ער האט געזאגט. אויף די ראדיא, איך האב פיר קינדער, און מיין זון וואס לערנט אין ישיבה האט מער כיבוד אב ואם ווי די קינדער וואס לערנט אין public school, איך בין זייער שטאלץ אז איך האב א קינד וואס לערנט אין ישיבה. So, ניין, ער האט אסאך געהאלטן שטארק פון דאס, אדרבה, ער האט ליב געהאט די אייניקלעך, ער איז אוועק פינף יאר צוריק די טאטע. So any other questions, anything, מ'קען פרעגן, מ'דארף נישט מורא האבן, מ'האט די געלעגנהייט. Okay. שכוח.